La tātou whasoa I le fionga le tua I le nei fo I tae au. O le au tū lea e au mai mo I tātou le nei tae au e whai mai. E sila le atua I le loto a e le o le tino. O te langona foi o le matua lea o le nei aso a wā o lo maua I le mua le Samuelu o na mta upu e sfulma le ono. A o lona whai upu e fitu. I le whai unga o lo whapea. A wai le vai ova pe o le vai al tangata. A wai vai tangata I le tino. A vai ova I le loto. Whapea leo se whapupu wina o le matua. E vai ova I lo loto. E tele lavani o na te lava singa o le nei fo'i wha moe moe. Po o le nei au tū mo I tātou. A wā fo'i e leo se tala e fou. O le tala lea I le whauina po o le sailia o se tupu o Israelu ua loa na tātou whaalongo ina. Ma whatino ina fo'i le tele o tausanga u mawae I lotua ta maiti. E whai ei tala ta maiti. A o lea lava e whangu mai mo I tātou I lea aso ma lea aso. E te tau ai una tātou wā ili le ato pona a lea tua ma tātou whesili. Lea tua. O lea ea lou fina ngalo. O le whesili nae e wha autuina ai lo tātou wola. O lea le fina ngalo lea tua. Ia whaia lona fina ngalo. E le tala noa le tuspa ia I le nei foi vai tau. O le vai aso lente nei. Sa tala noa ai a Mose. I le tua Mose I lunga o le papa. O le whasino le tua. Mataia ina ia whamalia le ola. A le tae ao nei. O le o tala noa mai le tua. Ai au mai Samuelu. E whai mo tātou taiala. Whai mai leo le tala. E peo na tātou whaitawina I le tusi. Whai mai le tua Samuelu. O le ale mea le ai sanga whanoa noa ai. O no Saulo. O le winga lea whasoifua. O le taitai te tonu o se mafutanga. Po se whalapo tonga. Po oni malo. Po oni atunu foi. A o ina whale tonu se vaenga. O na tupu leo le langona whanoa noa. E peo na tātou tala noa. I le tala ia Saulo, o le tala wa loa na tātou whalongo iai. Whai mai o le whatonunga a le atua, na whai ia Saulo e alu e whasioti a meleka. Ia oti tangata uma wa lavan e eise mea te toe, peitai. Wa le tusa ma le fina ngalo, ma le loto Saulo. Whai mai leo le whamtalanga. Ua tupu ai le whano noa o Samuel. An whai mai leo le atua e peo no whai atu ma whamatala le tuspa ia Samuelu. Lana mea e sanga whano noa ai ia Saulo. Ua nā o Saulo ea se tangata o Israelu. Ua nā o Saulo ea e tau I le ngafa o le tupu. Whātumbu lau whangu. O le whangu nifo I le suau. O na e alu lea o te whasino ia te oe. Le whanawa I ese o loo iai se tasi e whai matupu. Pāpea lea o se au tū lea o te taumu whai e. Whamatala tala ai I le nei foi tū whatasinga o tuspa I le nei tae au. Usitai I le whao unga lea tua. A whai o e Samuelu o le tangata ua whao e lea tua e whai maosi taulanga o le mea manao mia o lou sitai ma whaalongo I le atua. O lona winga, aua tātou te popole I le lalolangi, ma mea tupu ai e peo la le tuspa ia, e sanga whano noa ia Saulo, o Saulo o au la fo ia. Dona winga. Usitai le whaunga le atua. O le winga o lea upu e usitai whaunga le tua. Ia e maua le loto a lofa moni I le tua ma lona fina ngalo.
O le ase mea e whai atu ai le tua ia te oe. O te manao mo o whai loa atu. Ina ia tātou usi tai ma whaia. Awa nei au maia lo wainga. Awa nei au maia au o. Awa nei au maia nisi te masani ai. E pupuni ai le wāwhea ngai ma le tua. Le anga o le tua e o oe maa. Koe mai leo le tua. Po le manatu. Usitai le whaunga le tua. Ua mafua ona pea e tala noa ma tātou vāvai le tala. O le afua o le lafoai e le tua o Saulo. Ua le usitai le tua. Le anga na whai mai le tua e whaumatia me auma. Ia o le tala o tātou loa. A ala Saulo whai mai a Samuelu. O le ale la leo o te whalongo atu iai. Whai mai o mea o whasao e whai ai taulanga i le tua. E le manao le tua i ni au mea e au mai. Po ni au manu malo i se taua. Ai manao le tua lo whalongo maustai. La le mea whai mai e le tua. A whai mai le tua i ai ta ua whasioti le ang sala. I tā ua lo tātou ustai, whaumatia le ang sala. O le winga le nā, o Amaleka malanga au tau, o le anga sala, ua sopo i le tua, po ua ifo i tupua i le tua, o na whai mai leo le tala le tua, whaumatia. So o se mea iai le anga sala, e manao le tua ia te oe mau, whaumatia. O lo na winga i le finangalo le tua, tātou te ola i le anga sala. O lona winga o lea whaupu. Ia e mana tua le whapo ngai o lo ola. Mana tua po ai ua tātou mau ai le nei tai au. Mana tua po ai na whawhanga ina i tātou ana nafi. Mana tua po ai la sa whaia le whamoe moe o lo ola i le nei aso. La e tarisua le matango fie, ma e tau sami me le lei o ina whaia. A whaia te le manatua o ina e whapo ngai mai ai lou leo stai. Wa e lea lofa i le atua na whaia i tā ua ma na au maia le whasino manga moro tātou ola. A e sisila le whenga inga fōu. Te le o whailaunga ma whaife au fōu i rātou te whesili. Pea isa na whai mai ai e su i le tā waso e alu e mulumulu i se loa. A o le tele i o ta elenga e lata i le mea lesa whetalai ai Jesu. Ma whapupula ai le tā waso. Pa mai le tala le tuspaia. Usitai i le whaunga le tua. O le whaunga le tua, na whaia le tua, i le upu mai le fofonga le tua, o lo whamatalaina, o le whanunga tu lau. A e whaia le palapala, ma nini ai o tā mata pōngi sā, i le anga sala, o lo sai e satani. Whai mai leo le tala Jesu, alu i se loa. Te loa, o le taelenga lea. E pe ia lai te alu te lo pala i le whamtalanga lea, o te le io i se loa. A le talatala ina lea, o le ele lea po le vai lea. Whape leo le whamanatu, ma le tala anisi. Ai sea. E le tāua i le atua le vai. E le tāua le lea po le manino, po le ale i tua i ngā vai. Ai tāua lo ustai. A whai mai le tua tātou te o i se loa. A whai mai le tua tū leang sala. Ai sea, leanga o lai aila na wha sala. Ta wheo na tātou loa le. Whai mai le tala. I le Ioane na iwa alo na whai upe wha. E te tau ono au whaianga luenga a le na awina mai a. Le atua whaau, Jesu whaau ina, na au mai le atua e whai lana whaau malana ngā luenga. E pea o le whaunga o Samuel. Na sau e whai lana ngā luenga o le whaau o le tupu o Filfilia e le atua.
O le ngā le tua na sau Iesu e whai. Pai mai le tala le tusi pai. Na sau Iesu e sui lo woti, ma lo woti i le ola. Na sau e au mai le ola mo oe mau. O le whamata tala ina o le tā waso. E whapelo na whaupunga e whanau mai le angasala. O le talito nunga whamata upu sili male tuspa ia a e tā waso o oe o le tangata angasala. E whape nafo le talito nunga i utaia. A whai o oe o le tangata angasala. O loro winga, o lo iunga, ma lo iunga o roti. Whai mai le o le tāra le tusi. Sau Iesu e au mai le anganga o le ola. Na wheanu ai le palapala, ai nini ai o mata, ma o mata, ina ia tā pula. Ina ia tā i loa atu le mamalu o le atua. Te loa e. A le mulmulu ina Iesu, o fufonga ma o mata, ele, e ua tū iai le anganga o le atua, e whama mai tātou. Tātou te whioti a tātou tā waso i le sala. O lona winga. La unga so. Whaamatala so. Le saua Iesu. Sau i whaola oe. Arara tamta whai oi. Talia o ia e whai ma whaola. Talia le nanga luenga o ia na sau e whatau nu le finangalo le atua na sau e sui lo tato woti le ola. Whai mai le tala a Maria ia Iesu. Iesu, wa uma le waina. Whai mai le tala Iesu. O la ala u whea au ele name. Whai mai le tala a Maria i au au. So se mea e whai mai ai o ia. Whai. O le usi tai o au au na whai mai ai Iesu whatu tumu vai ia. Alo to oto ai whai mai, o le lili wina o le vai e whai ma waina. O le lili wina o le oti e whai ma ola. Le winga na tala. E sui e le tua lo tāanga sala i le ola. Aisea, le anga o ia o le tua alofa. O le whaola na sasa ia e le tua lana whaunga lo watali pele sa wia ina e alu e whaola mai lo nu. Pa mai le tua ia Mose alu te awina oe mai lo nu ulale nof polonga. Alo ta oto ai nā le whatusa o Iesu ke riso. Pa mai le tua Iesu sa we alu e maliu, sa we alu e whasatau oe whaola mai le sindi o le whamoe o le ngā luenga fofoa. O ta ua o tangata sala. Pa mai le tala le sa tātou whaitauina. Te siri tangata. Te loa oe ao ina sui oe le atua e fe siri tangata. O malai whatu sao lea. Ina watu i Samoa wa au whai mai le tatangi le telefoni. E moi. Wa whai au. Awala tu i Samoa wa mao le kalesia e whai mai si au tama. Le kamalele. Na whawhewheo na e o iai. Au te manao e whai loa ia te oe. E leo se mea se tangata. Ai o le whilinga le tua i lo wola. Pe a whai e te taritonu ia Iesu ke riso. O ia o lo wali i ma lo whaona. Awane o tātou manatu i lo tātou maurulunga, mo lo tātou tamau ainga, mo lo tātou poto, ma se malosi wai a te tātou. Leanga whai mai le tāla le tua, o te le manao ai. O te le ai, o lona winga, e pongi sale sila le tua, i lou tangata, ma lou tangata i le tino. Ai manino ale ai le tua i lo loto. O atala tangata e whai a tāua. O a winga o tangata e whaali a tāua. Tala noa i le atua i lo loto. O le so tanga le o tāua ma le atua o le loto. E langa i le sila le atua i mea pala. O lo wola ma lo wola i le tino le whau tāua i le lele.
Ai o le loto na tu e le atua I tonu. O ina o lo o iai le fisota inga le anganga o le atua. Le sa fai mai le atua e avatu ia te oe le upu o le atua. Lona winga o le whalongo I le upu o le atua. Ma whaia le finangalo o le atua. O ina e mafuta ina ilu tatou wola. Ele anganga pa ia. Se ia o ai na tatou tini I lona whamoe moe le ola e whavavau. Tātou te tau o lo tāpena fo I tātou le aso maliu. Aso maliu I tau sanga uma e whamanatu. Ai te ilo le mela e tupu. E le o maliu oe. O la a tātou te sapi au o maliu Iesu. Whawheta ua. Ua tau ana oti o tātangata tuai. Ai e tātou tū whatasi ma le whaola I le ola fau. E peo na ia toi soifua mai I le tūnga mau. O lona fina ngalo na mo oe mau le tangata keusiana. O le tangata ua taua o le whanau o le tua. Pe mai le tala Iesu a o ino sau o te iai le mea tau te iai. E iai o tau le mea iai a. Tātou tau sini o le ola e whaavau. Le anga o le fina ngalo na o le tua ia tātou e mafuta whatasi mai ia I lona langi. Le sa au tala noa taluai. I le maota o lo ta oto ai le awafa a le tua e le iloa estas. Wha manuianga la e whaatali mai I le langi e le tua mo oe mau tātou te le whaitauina. Whai mai a whai tātou ma tupu o le lalolangi. Whai oe ma whaitau langa a le tua pe a o ina toia fio mai. Suafo Iesu. Amen.